Fala galera, CH aqui. Hoje eu vou estar falando um pouquinho mais baixo e não teremos aí a facecam, né? Mas é isso aí, vamos continuar aqui o jogo Max Payne. Então já prepara aquele cafezinho aí, se acomoda aí e vamos nessa. Aqui vamos. Toma. Já era, fi. I knew nothing resembling good times lay beyond that gate, but I was gonna have to face the music sooner or later. Caraca, não tem... Ah, tem sim. The only friend I had left in that town. I guess our little stunt helped some other civic-minded people raise valid concerns about community relations. Their faces said it all. I was on their side. Bandida, polícia. If they came through that door, I'd be leaving as a human shield, never leaving at all. Luckily for me, for once the police arrived just in time. It sounded like all hell was breaking loose. Whatever nonsense De Silva had pulled, it seemed to be working. Coletável. Eu não montei uma arma dessas, né? Toma. Toma. Ah, pô. Eita, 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 eita. Deixa eu olhar aqui. Eita! Boa. It was time to leave this. The last few prisoners were trapped in here, and more pressingly, seemed I was too. Morre, filho de uma égua, morreu. Croco no croco. Boa. Quase morreu, hein? Cadê? Vem aqui.
Sem munição na metralhadora. Sangue, sangue, sangue. Opa, já troca aqui. The security switch had to be in that booth. Uma coxinha. Já vou usar logo, né? It was Monday's arrest log, as far as I could tell, and no sign of anybody from Nova Esperanza. All those poor bastards have been checked straight Nova into the Esperanza. Imperial Palace Hotel. That kid Eita. had the right idea. There was no point bouncing bullets off that thing. I decided I'd try to pick up where he left off. And then immediately regretted that decision. Tá bom, doido. Seemed a crying shame to let that RPG go to waste. Boa. Pô, pensei que não ia pegar, velho. É. Hora do show. Tá aqui, ó. Recarrega, pô. Toma aí, Zé Ruelo. Só não vou atirar aqui, porque senão vai dar ruim. Recarrega, né? Aí. Pegar munição pra pistola. Well, wasn't this nice? The perfect end to a perfect trip. If someone had told me 6 months ago this was where my life was headed, I'd have ordered a double of whatever they were drinking, drunk it, then blown my head off. Que porra você tá tentando fazer? Quebra as pernas dele! Ih, rapaz. Another dark, rainy night. Eu vacilei, era por ter atirado com a granadeira. Futile crusade for amends. Time moves forward, and nothing changes. Preciso de sangue agora, né, velho? Opa, achei um. Eita. Volta. Toma.
Aí, vagabundo. Você não vai... Every bastard in the joint must have known I was on the loose by now. I couldn't afford to waste any more time. Sangue, sangue. Boa. Mais um, mais um. E vamos embora, meu filho. Agora a sua vez! Não parem de atirar! Atire nele! Está brincando com esse filho da puta! Xinga não, velho. Vem mais ali, ó. Ele me pegou! Ele me pegou! Puxa. Aí, agora. Boa. Cara, é sangue, filho. Police food. The same crap the world over. But I could reminisce about the old days later. For now, there was more pressing matters to deal with. Vamos atirar agora pra proteção! Sussa, cara! Tô fazendo! A UF não... Toma aí, Zé Ruela. Ali tá ferrado, se liga. Falei. They'd come from the control room. It looked like the security cameras were still running. Deixa eu olhar ali, né? Será que eu vou montar pelo menos uma arma? I figured I should check out the security monitors while Pelo I had the menos uma. chance. Boa. It looked like the prisoners were giving them a run for their money. That's what happens when you hand some roided-up halfwit a commando uniform with special on the front and let him ride around his hometown in a tank playing soldiers. Sooner or later, someone's gonna decide he's not so special. There were a bunch more in the elevator, tooled up like they were about to roll into Fallujah. And of course, they were headed my way. E beleza. Toma aí, filho. Se abriga, pô, se abriga.
Quase, mané. If the heat was rising, that meant I was getting closer to the source. I had to keep moving. Carrega aí, filho. I saw the elevator doors were open. If there was one thing I learned since being in Sao Paulo, it was that me and the local elevators were not a good mix. Não se liga. Boa. Agora foi melhor. Agora foi melhor. Contingente, você não tem como. Vamos acabar com isso. Não vem não, fi. Eita. Ah, só que agora você tá ferrado, fi. Figured I'd bag those up for evidence. I'd killed more cops than cholesterol, and still no sign of Becker. It wasn't the first time it Deixa eu dawned ver on se me tem I should sangue por probably have aqui, né? gone over the plan in more detail, but it was too late for that now. Tem nada. AUP. Those were the guys who jumped the yacht in Panama. And what was this? Had the Brazilian cops tipped them off about the money? Sangue, pô. If I didn't hurry, Becker would be long gone. I still didn't know how I'd gone from drinking myself numb in New Jersey to looting corpses in Brazil. But this was where I was, 5,000 miles from a home I couldn't go back to, on another suicide mission to clean up a mess that wasn't even mine. I'd spent my career... The CS were all but out of business in Sao Paulo, and suddenly Becker and Victor looked like local Morro do heroes in the Abutre, war Nova on crime. Esperança. They'd really gotten their money's worth outsourcing their Vila do problems onto Beija-Flor. me. My old pal Serrano. Zé We've Pequeno. both been unwitting clowns in this sorry circus. Part of me hoped he'd made it out of that hotel alive. I didn't recognize the guy. Maybe this was the new slum king De Silva had talked about. A throne never stays empty for long. Fame at last.
It was no great surprise I'd made Ufe's most wanted list. I hadn't done much to improve the reputation of Americans abroad over the past few weeks, and there they were, my illustrious employers. 3 dead and still every chance I'd go 4 for 4. None of this was gonna look good on the resume. Ninguém se mete com a UF! É mesmo? Toma aí. Opa. Quase sem munição já, velho. Vamos, porra, vamos! Cadê? Fudeu, me pega! Ah! Aqui, me ajuda aí, porra! Continua com você, hein? Quero nem saber, filho. Se abaixa, seu pedaço de merda! Chega aí. Special Forces painkillers. It was starting to feel as if I'd never leave that place. Like one of those nightmares where you keep running and running only to discover Quero é you're sangue, chasing velho. yourself. Opa, tem arma aqui pra caramba. Nothing I was gonna find in there could make a difference now. I had all the Vambora, evidence vamos I needed. embora. Eu quero é sangue. Gás. Aí sim. Tear gas. This wasn't good. I needed to find a way out of that stairwell and fast. My eyes and throat burned, but at least I could breathe. I was trying to work out what direction I was headed in when I discovered some more Brazilian architecture not designed for the American physique. Na fuça. There it was, the tape from the Bronco security system. Jesus, it was that guy. I had seen him in the favela, Bachmeyer, Becker's right-hand man. His time would come, him and Becker. O seu dinheiro representa o seu futuro. Vá pra Mantenha-o lá. seguro. I'd seen enough. It was time to bring this nightmare to an end. Puta que pariu! Caralho, que foi? É Maria Fumaça da bexiga.
Essa foi fácil. Opa, mini caca. I couldn't get that tape out of my head. Why had Ufe killed Rodrigo? I wasn't gonna Pega. find any Não, não, answers não, in the não. Cadê a forensics outra? lab. I had to push on. Não tem um sangue, velho. Hey, pal. Nice to see you. Vai pra casa, gringo de merda. I don't think we've been properly introduced. I know who you are. Then you should have killed me in the office when you had the chance. There's still time, meu camarada. Vixe. Isso é muito louco. É o fim pra você. É mesmo? Toma aí. Vamos te matar. Toma aí, filho. Cara, é sangue, mano. Me dê proteção. Tá fudido, cara, meu braço. Homem atingido. Você não Vem não, filho. levantar? Preciso correr, não vou ficar aqui não, hein. Ai, fui atingido. Sussa, cara, eu tô eu fui atingido, cuzão. Ele me pegou. Sai. Galera, o gringo tá em cima de mim. Adivinha, você vai morrer hoje, seu filho da puta. Isso aí, xingamento. Acaba essa porra de uma vez. Eu tô sangrando. Isso é a porra da ambulância. Tem um sangue ali, eu preciso do sangue. Boa. Another pile of bodies and still nothing to show for it. It felt like I was detaching, that maybe this was revenge for something else, something buried deep in the past. Rodrigo, Giovanna, Passos, everyone who'd meant anything was gone. Like so many times before, I'd found myself alone, locked on a course of destruction. It was at my worst when I was at my best. Toma aí, filho. Ele atirou em Essa arma é ruim, velho. Tá doido.
Arma horrível, velho. Trocar aqui, troca. Boa. Vamos, caralho! Vou mudar de posição! Me dê cobertura! Vai agora, você tá Defendo essa posição! Vai em frente, atirando, velho! Vai em frente, atirando! Eu sigo atrás! Você tá cego, porra! Não, mais um sopro já era. Vai fazer essa porra ou não? Você não vai vencer essa, do meu lado, não. Você atira! Assusta, cara, eu tô com você. Ah, pro lado errado, pô. Eu desisto! Não vou fazer essa porra, não! Bora, galera! Querendo é sangue. Estou me deslocando! Dá cobertura! Eu tô te dando Você errou, seu cuzão! Que porra que você tá fazendo? Vem, otário. Mais cobertura, porra! Olha no joelho. Peneira. Com sangue aí, velho. Vem tranquilo, fi. Seemed Opa, the sangue. anti-drug squad had a few habits of its own. Bora, recarrega. Pode vir, filho. Toma aí, otário. Ok, não me mata! Caralho, perdi! Beleza, perdi! Perdeu? Quero nem saber. Quero é sangue. Fogo! Se abaixa, seu pedaço de merda! Trouxa. Becker and Bachmeyer had taken their pound of flesh and sold it on the black market. Now I was coming for mine. Puta que pariu! Tá vivo, velho! Pega ele! Vai, avança! Vamos! Pode pegar ele, porra! Vasculha! Vamos acabar com essa merda agora! Vamos indo! Se estiver na Beleza, mira, rapaziada, bom trabalho. Só tô esperando a confirmação do outro grupo, mas o gringo já deve estar morto agora. Senhor, ele não parece estar morto! filho da puta, pelo amor de Deus! Vai, pô, entra aí.
Vai nada. Sangue. Morre, diabo! Que porra é essa? Morre não, é blindado ele. O cara tá blindado, velho. Vamos! Avante! Vai! Corre! Morre, caralho, morre! Atire neles! Sigam adiante! Cadê, cadê? Olha você, hein? Ah, vagabundo. Munição já tá ficando escasso. Cadê ele, velho? Ali, ó. Preciso de cobertura! Então a gente vai se fuder junto! Acaba não, filho. Boa. Hey! You Americans love to interfere in things you do not understand. Oh, I understand plenty, asshole. How stupid can one man be? Não, não, não. Pô, ali dentro tem um sangue. Eu vou lá. Bora, bora, bora. Isso. Opa, quero essa daqui. Cadê ele?
This was the passkey to Becker's office. I was close to the end of all this, and I could feel it. Becker! Something funny about dying? I felt like the avenging angel. I looked like a fat bald dude with a bad temper. You disgusting piece of shit! I know everything! Not everything, my friend. Let go of him, Max. Huh? Hmm? There's a good fellow. Well, well, well. Victor, I was wondering when you'd reappear out of whatever slimy hole you live in. I'd like to just say, Max, I just want to say thank you for all your hard work, for my family, and for cleaning up that horrible mess with the crachá preto for us. You know I'm tough on crime. I give you a bonus, but I think you just frittered it away. Becker, take his gun. Toma aí, otário. Toma, seu filho da puta! They had barred the door. My only hope was to chase them down. I knew they'd be leaving town, and my guess is they would try to fly out of here. Rich people love to fly away. God damn it! Tá na fúria. Okay, Max. Now you check the main terminal. I'm gonna go and look for the Bronco plane by the hangar, okay? Let's do it. You keep an eye out in there. You know Becker's gonna have some guys in there watching out for you. Yep. So, of course, I knew they were looking for me. But the airport was about the only place a fat gringo might blend in. Well, there or a sex club. My delusions of disguise lasted around 2 seconds. They were out in force. And they were out for me. But then, I was out for them, too. Every last one of those bastards. Now that I've made it through check-in. Come on, you bastards. Bora, galera! Saiam! Saiam daqui agora! Não, vai em frente agora! Vai! Calma, deixa eu me abrigar em algum lugar aqui, pô. Pronto, aí. É, galera, o bagulho vai ficar mais tenso ainda aqui. Mas é isso aí, eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. E fui.